Belai khe dukhu nangkha, tamni hwnkha khe chini MLA, chini bidayok, chini MLA Sir Biswaketu ni gari bokhogwi bono bui tok khaio gunui, aboni bagwi chwng omo hai kha duma panda ma phunukha. Chwng tikiliya, chini Tiprasa, chini Tiprasa no je omo hai khe satok pitok khaijak gunui, omo hai khe chini ekjon je MLA, bo tini surma digi thang phaikha, je gonona, vote gonona digi o chwng susto babe, santi babe khe phai tongmani. O jorao koi ekjona bahini samung sitara tangnai rok bini gari no bokhok tokhok khai bono akromon khaikha. Bo jaga o khlaijak kha bini o gari je bokhokjakmani. Khowai town no, Golchokor Khowai town no. Tamo hinwi kha ka, bo sabo khaikha hinwi nai norokni uansukmani sabo? Abo chwng khago chini je ruling party ni je samung sitara tangnai no chwng khakao. Bwswk jora twi bini sago dukhu mankha tei tamo tamo bini khoti rok wngbaikha? Bini gari baikha, bini bwskangni aina bo baikha, bini totally bini PG rok dukhu manbaikha, bobo dukhu mankha. Tabuk norok tamo nai? Chwng justice naio je bono tamo khaimani, je bini gari bokhoknai rok, je bini attack khanai rokno bono dati dati arrest wngthun, wngya khe arrest wngya khe chwng oro 24 ghonta, 3 din, 4 din porjonto chwng oro rest khaiyawi chwng oro rom borok lut borok khainai. Norok je tabuk oro kasoi tongma jagao kebo norok bai phaiwi kok da sapai pha sorkari borok phaiwi? Daksa porjonto kebo phaiya kho. Norok bai kebo kok sapaiya kho? Kok sapaiya kho. Joto porjonto chwng justice maya se porjonto, borok arrest wngya se porjonto chwng oro tongnai, chwng road block khainai, tamni hwnkha khe chwng jeto je samung sitra khainai rokno arrest, dati dati arrest wngna nangnai. Norok FIR rok ba complaint rok khara khaikha? Chwng eko khaiya kho, tabuk khainai. Nini sinimung? Ani sinimung kha YTF Central Committee GS.